Welcome kuri ase VAC, Voice Against Corruption. Etia rati te 1 baji hoi jaise. Apni khan ke kali morning utha time te etu news pabo karne aru etu spread kuribo karne etu video moi etia banai ase. Moi khan laga CPP Max Naga pra rati te moi ke phone kuri ase. Bro, etia bi Dimapur te class 8 pass doctor ekta thuri kena ase de. Support lagi ase. Apni la opinions ki ase? Public la opinions olop loi sabi. Etu ki ase? Actual ki ase? Details in details to moi tai ke kali rati te live te YouTube te anibole kosis kuribo aru etu ke discuss kuribo. Hoile bi eneka nohoa age te public la opinions, apni la opinions lobole mon hoa pra apni khan ke etu video banai di ase. Biswas kura laga Naga manu khan opor te. Max Naga pra moi ke phone kuri na koa time te moi jun eku relation bi nai. Mon te bekaise. Nagaland ke tu, moi khan la society ke tu hosa kotha kobole jaga tu nai. Hosa kotha kobo gole kun pra bi nuhune, biswas bi nakore, support bi nakore. Etu karne moi tak bi kina hobo na koina tai moi ke phone kura laga ase koina moi accept kuri ase. VAC moi khan laga channel kuntu moi khan kiman family members ase, biswas ase, kiman jon 71,000 subscriber ase. Corruption opor te fight kuribo karne etu ke support kuri kena apni khan eneka aha ase naki koina dangor biswas ase. Etu karne etu opor te bi moi khan ketia corruption ase koise koile tu we are against it. Hosa ke moi khan support kuribo, misa ke moi khan fight kuribo ko. Etu karne apni khan etu video banai dia laga ase. Last time bi Therapist J tai ke thuise tu Max Naga tai laga channel through. Naga manu khan moi khan ki koise? Moi khan ki bhabise? Hosa tu ki ase etu bisaribole kosis nakore. Max Naga opor te biya biya comments di kena moi khan ena ahise. Manu ke sukur chuli ase, jealous kuri ase. What is truth? Etu tu moi khan bisaribole try nakore. Moi khan janibole try nakore. Najane koa laga tu etu ekdam dur kotha ase. Hoile bi moi khan janibole try nakore. Hoile bi salute Max Naga. Aro Doctor MD Kamba. Nagaland te likha pura manu bi nai niki koina bhabna kore. Jana manu bi nai niki koina bhabna kore. Hoile bi Isor ahibo koa tu ketia ahibo moi khan kobo napare. Hoile bi Doctor MD Kamba tai jana, tai pra buja Naga manu khan ke rasta khuli dia. Ekdam salute kuri dia ase. Aro aji laga news te bi Doctor MD Kamba tai pra help kuri kena, tai pra guide kuri na Max Naga tai jun pra aro bi class 8 pura manu doctor ase koina clinic khuli thaka etu la news huni ase. Naga manu khan, moi kobole mon hoa tu likha pura manu khan koi, iman organization, iman department, iman society khan koi ki kuri ase? Mainstream media, iman dangor dangor media khan ase, etu khan kile napai? Eku najana Max Naga manu, Max Naga tai pra pai ase. Tai ke to moi khan diploma bi nai koi ase. Tai to etu ase, etu ase koina moi khan tai ke to ena koi ase. Tai tak pra bi jana to alak khan kile najane? Alak khan pra kile thura nai? Aro etia bi etu opor te moi khan support kuribo lage na, etu opor te moi khan action lobo lage na, na Max Naga ke hi apology mangibo, Max Naga ke condemn kuribo, Max Naga ke hi discourage kurina rakhibo? Kile mane tai ke power nai pare, kile mane tai ke poisa nai pare, kile mane tai sundur nai pare. Naga manu khan moi khan ketia bujibo? Last year, upai nathaka pra mainstream media, newspaper, department te jabo napare. Etu pra public khan moi ke kandi kandi kena phone kuri de, tai khan la dukh share kuribo karne. Voice raise kurise. Etu ki ase koina? Moi ke authority nai. Moi etu ke thik kuribo karne. Moi la authority tu khali question kura laga ase. Moi la power iman ase. Hoile bi Naga manu, leaders khan, NGOs khan support kura dikha nai. Itu lab tu kobole bi sorom ase. Moi ke bi explanation mati kena, moi ke bi support kuribole jaga te discourage kuri dia laga, moi ke bi silent kuribole koshish kuri dia, etu la situation thakise. Mon bikhaise. Hoile bi mon naharai kena apni khan ke aji bi etu share kuri dia ase. Ek din nohole ek din Naga manu khan la suku bi khulibo, Naga manu khan la kan bi khulibo. Bhabna kurina aji bi na share kuri dia ase. Bhabna kuri sabi to. Moi khan nijor Naga manu khan ekta chutu mutu kam kuribo goise koile to, ekta moi khan to documents itu lage, itu kuribo lage, itu kuribo lage, itu dibo lage, bishi bisare. Last year, moi manu khan ke modot kuribo koina, public khan ke modot kuribo ni koina, gari arrange kuribo koise. Iman procedure olaise. Tax bi dibo lage, ki ki dibo lage koina. Bishi dukh paise de. Etu dibo para nai de, tax dibo para nai de. Bishi disturbance ahise de. Rasta bishi block kurise de. Hoile bi, bahar manu ketia ahise? Class 8 pass hoina tai doctor kuribole Dimapur te aha time te, etu ke kunba authority di ase? Etu ke kile check kura nai? Ek huru muru example hi ase. Etu para bi dangor dangor thakibo. Etu opor te moikhan kile voice nakore? Kiman corruption jai ase. Moikhan major te laga corruption ekla nohoi kena, moikhan corruption dikha para bahar manu khan ahai kena moikhan laga advantage loi ase. Takhan bi najane, takhan bi eneka ase. To etu moikhan ahisile, ahise koile bi ki kuribo? Takhan bi ki kuribo koile, moikhan ki advantage loi ase. Moikhan ki insult kuri ase. Public khan, apni khan opinion ki ase? Max Naga nisna manu ke moikhan support kuribo lage na nalage? I'm not talking about Max Naga. Hoile bi tai laga opinion, tai laga kotha, tai para kura kam, etu ke moikhan support kuribo lage na nalage? Truth ke hosa ke uthibo koa time te kun bi pa nai de, kun bi napai de. Ekdam biswas kura manu ase koina, ekdam leader ase koina bhabna kuri thaka khan ahise gusi gole to hosa kotha imani kobi koi de. Imani hosa kotha kobi koi de. Bible puri ase. Public lead kuri ase. Dangor dangor NGOs laga seat te bohi ase. Corruption opor te fight kuri thakibo niki koina. Takhan to hosa kotha koi thakibo niki koina bhabna kura time te, takhan para bi moikhan nisna manu ke to hosa kotha bishi nakobi ena koi. Confusion ase etia. Moikhan la future bacha khan ke, Naga bacha khan ke, hosa kotha nakobi koina moikhan eneka hekai dibo na, na hosa kotha kobo lage, bhal kam kuribo lage, etu hekai dibo, etu confusion zone ase de. Etia change hobole la time ase de public khan. Nijo nijo bhabna kuri sabi. Aji apni khan etu video banai dia ase. Hosa ki ase? Kali Max Naga himself, taike moi YouTube live mati kena taike hutibo, taike discuss kuribo. Apni khan bi join kuribi. Hoile bi, tai laga channel te bi apni khan sabi ki ase, support kuribo jaga te moikhan support kuribo. Tai galti thakise koile moikhan taike correction kuribo. Moi galti thakise, moi ke correction kuribi. Hoile bi, moikhan la Sir Max Naga aro Sir Imli Kamba, tai jun pra aro bi class 8 pura manu doctor hoi kena purise de. Apni khan opinion share kuri, ekbar share kuri sabi de koina rati te moi ke phone kura pra, why not koina apni khan ke video banai dia ase. To moi apni khan ke koi dia ase, apni khan opinion share kuribi aro support kuribo jaga te moikhan ekelogte support kurina uthi kena Nagaland la corruption to moikhan pra shuru kurina sapha kuribo de koina, change to moikhan pra anibo de koina, jana manu khan, para manu khan, dangor manu khan, huru manu khan, sob ke request kura laga video banai dia laga ase. Koa time te galti thakise koile maaf kuri dibi. Apni khan correction ase koile correction bi kuri dibi de koina, etu kotha bi janai di ase. Thank you.